Dan mulai daripada tausiahnya mengucapkan kalimat syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala limpahan dan nikmat yang Allah berikan kepada kita, dan beliau melanjutkan dengan salawat dan salam kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam serta kepada para sahabatnya, para keluarganya dan pengikutnya ke akhir zaman. Alhamdulillah ala taufiqillah wa karamihi subhanahu wa ta'ala. Ibadah minal mu'minin an yaqumu bihadhihi al-fariḍah atau bihadhihi as-salah 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah lah yang langsung mengijazahkan dan memerintahkan kita bagi orang-orang yang beriman untuk bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan wa qabla dhalika 'arrafana annahu huwa bi nafsihi subhanahu wa ta'ala yusalli 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam huwa wa malaikatuh. Yang mana juga Allah Subhanahu Wa Taala sendiri juga yang terlebih dahulu bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam serta para malaikatnya. يقول سبحانه وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, sesungguhnya Allah serta para malaikat yang bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kalian kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sebaik-baik salawat dan salam. فهذا التخصيص جعله الله لمن كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان، لم يعم كل من أسلم، إنما خصص منهم من كان في قلبه الإيمان. Akan tetapi ya, orang-orang yang Allah khususkan saja daripada orang-orang Muslim untuk bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tidak semua orang Islam itu senantiasa bersalawat kepada baginda Rasulullah, kecuali kepada orang walaupun yang Allah letakkan di dalam hatinya sekecil daripada biji zarrah keimanan. Maknanya apa? Kalau ada masih mempunyai keimanan, insya Allah orang tersebut akan bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. يتبين لنا من هذه الآية أن لا يداوم على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم إلا مؤمن. Ya, dan karena penjelasan daripada ayat tersebut
tidak akan orang tersebut akan senantiasa bersolawat kepada baginda Rasulullah. Istiqomah bersolawat kepada baginda Rasulullah kecuali orang tersebut beriman. لذلك فلنجعل لنا أوراد من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم لا سيما في هذه الليلة. Oleh karena itu, marilah kita sama-sama jadikan diri kita ini untuk senantiasa bersolawat kepada baginda Rasulullah SAW, khususnya di malam hari ini. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم شأنها عظيم لأن أول أو العبادة الوحيدة التي تقبل ولو مع الرياء ولو مع العجب هي الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Karena salawat kepada baginda Rasulullah SAW merupakan salah satu ibadat yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Karena ibadah salawat kepada baginda Rasulullah itu pasti sampai kepada Rasulullah walaupun kita salawat dalam keadaan riya. صلي على النبي صلى الله عليه وسلم لا يقل في العدد عن 300 مرة. Oleh karena itu ayo mulai sekarang dan seterusnya ke depannya. Sama-sama kita mulai sekarang tekadkan kuat pasang niat yang kuat. Kita berazam untuk memperbanyak salat kepada baginda Rasulullah SAW. Karena Allah mengatakan, jikalau kita teringin digolongkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada orang yang paling dekat dengan baginda Rasulullah SAW adalah orang yang paling banyak kadar salatnya kepada Rasulullah SAW, maka jangan kurang setiap harinya kata para ulama untuk bersolat kepada baginda Rasulullah setidaknya 300 kali. Maka kita jadikan wirid keseharian kita, aktivitas keseharian kita di waktu yang khusus untuk kita sholat kepada baginda Rasulullah SAW jangan kurang daripada 300 kali. أما المتعلقين عليه الصلاة والسلام فلهم الآلاف من الصلاة والسلام عليه. Tetapi orang-orang yang mempunyai ikatan kuat dengan baginda Rasulullah SAW pasti bukan 300 lagi ataupun 1000 lagi, akan tetapi beribu-ribu salawatnya kepada baginda Rasulullah SAW. ذكرنا في مجلس في سمريندا غروب الدين قلنا بعض أهل حضرموت يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، بعض علمائهم 25,000 في اليوم الواحد من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. رد علي غروب الدين حفظه الله وأطال الله في عمره يقول لي كان منهم من عرفناهم 100,000 له في اليوم الواحد. 100,000. Ya, yang mana ketika itu kebetulan Habib Ali dakwah di Samarinda, ya di situ ada guru Din namanya, ya guru Din. Di saat itu ketika beliau hadir, dan beliau mengatakan juga cerita bahwasanya daripada orang-orang soleh kita terdahulu, aslafun soleh yang terdahulu sangat suka bersolat kepada baginda Rasulullah. Bahkan di antara orang-orang soleh kita ada yang solawatnya kepada baginda Rasulullah dalam setiap harinya itu 25.000 kali ataupun 15.000 kali. Ya, akan tetapi Guru Din tadi mengatakan ketika ya Habib, saya pernah menyaksikan sendiri ada orang sini yang ada dekat sini, tinggal di dekat di Kalimantan ini, ya setiap harinya bersolat pada baginda Rasulullah 100.000 kali. 100,000 في اليوم الواحد. Sehari semalam dia bersolat pada baginda Rasulullah 100.000 kali. فنحن أقل ما يكون نأخذ بقول من قال ب300 مرة في اليوم والليلة لكي ندخل في حديث أولى الناس في يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. Maka kita semua setidaknya hadirin jangan kurang setiap harinya kecuali kita bersolat kepada baginda Rasulullah 300 kali. Dan biar dengan 300 kali sholat kita kepada Rasulullah, Allah golongkan kita daripada hadis yang disabdakan oleh baginda Rasulullah, orang yang paling dekat denganku nanti di hari kiamat adalah orang yang paling banyak kadar sholawatnya. نسأل من الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وأن يعيننا على ذلك. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita taufik dan Allah bantu kita agar kita dapat melaksanakan daripada bersolawat kepada baginda Rasulullah. Saya punya teman namanya Habib Munzir Musawa. Mungkin panjenengan tahu bahwa beliau itu yang punya majelis Rasulullah, itu yang khidmah di majelis Rasulullah. Sebelum meninggal beberapa bulan saya sempat duduk di rumahnya Habib Muhsin Al-Hamid. Waktu itu beliau tinggal di rumah Habib Muhsin berapa tahun sebelum meninggal itu. Kemudian beliau itu cerita bahwa beberapa saat yang lalu mengumpulkan kurang lebih 100.000 orang di Monas. Setelah acara itu selesai, usai, dalam hatinya ada perasaan bangga kepada Rasulullah. Bahasa Jawanya antanio banggane Kanjeng Nabi kali kula. Ngumpulno umate sakmene akene demi sholawat dan mengagungkan Rasulullah. Dan alangkah bangganya Rasulullah denganku dalam hatinya. Alangkah bangganya Rasulullah, bahagianya Rasulullah denganku. Setelah itu beliau itu tidur bermimpi. Dalam mimpinya beliau berjumpa dengan Rasulullah.
Wajah beliau berseri-seri karena bahagia atas perkumpulan para pencinta Nabi Muhammad, mengagungkan, memuliakan Rasulullah. Akhirnya melihat wajah yang berseri-seri terus, Habib Munzir bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apakah kau bahagia dengan perkumpulanku tadi malam?" Maka beliau, Rasulullah menjawab, "Aku bahagia." Majelis seperti ini membuat bahagia hati Nabi Muhammad. Kemudian Habib Munzir bertanya, "Ya Rasulullah, siapa yang paling membuatmu bahagia?" Dalam hati Habib Munzir tanya seperti itu, kepingin namanya disebut, karena beliau yang memegang kendali semuanya. Kemudian kata Rasulullah, "Wahai Munzir, sampaikan salamku dan sampaikan kebahagiaan hatiku kepada mereka yang dari beberapa hari lalu masang umbul-umbul dan karpet. Mereka tidak disebut, tidak diagungkan, tapi mereka lebih capek dari yang di panggung, lebih capek dari yang ceramah. Orang tidak akan melihatnya, bahkan mungkin memandang dengan sebelah mata, tapi Nabi Muhammad melihatnya. Orang tidak akan membanggakannya, tapi Rasulullah bangga kepadanya. Orang tidak akan mengagungkannya, tapi Nabi Muhammad mengagungkannya, bahkan menyebut nama mereka." Kata Habib Munzir ketika bangun tidur, "Nyesel saya tadi malam di panggung, tahu gitu saya yang masang karpet, tahu gitu saya yang masang umbul-umbul. Kalau tahu begitu tingginya kedudukan mereka yang khidmah di majelisnya Nabi Muhammad ada di hati Rasulullah SAW."